Hello everyone, so this is the part 3 of answer key, answer discussion of the answer keys of this APSC prelims examination. I hope hokolure porikhato bhale bhale gol. Agor duta partot Satyajit sir aru Mridul sir ketaman question discuss korile, tare answer discuss korile, aru etia moi tar pisot ketaman question discuss koribole loisu. So question number 50. Questionot mainly khuda hoisile, what was the original name of King Naranarayan? Naranarayanor original nam ki asile? And the correct option is option C, that is Mallodeep. So, Ahomor Gorob Gatha jodi apnaloke sai se tene hole tate dia asile je Naranarayan jun raja asile teor asol nam asile Mallodeep. So, I hope a answer to hokolwe correctly kori ahise. Next question was, the founder of the Ahom kingdom Saulung Sukafa ruled Assam from 1228 to 1268. After his death, who succeeded him? গটিকে কোয়েশনটো খুদা হৈছে যে সেকেন্ড আহোম রুলার কোন আছিল আহোম সকলৰ সেকেন্ড রুলার কোন আছিল বা হু সাকসিডেড সুকাফা এন্ড দি কারেক্ট অপশন ইজ সুটেউফা অপশন এ অসমৰ গৌৰৱ গাথাটো আপোনালোকে যদি চাইছে তাতে এপিসোড 12 ত দিয়া আছিল যে সুটেউফা সাকসিডেড সুকাফা ইয়াৰ ওপৰিও যোনটো আমাৰ আসাম হিষ্ট্ৰি কুইক ৰিভিজন কিছুমান কুৱেশ্যনস আমি প্ৰভাইড কৰিছিলোঁ আমাৰ ষ্টুডেণ্টক তো আমাৰ ষ্টুডেণ্টসকলৰ মনত আছে চাগে যে এই কুৱেশ্যনটো ডাইৰেক্টলি দিয়া আছিলে হু ৱাজ দি ছেকেণ্ড ৰুলাৰ অফ দি আহোমছ ৰাইট চ' কাৰেক্ট অপশ্যন উইল বি সুটেউফা দেন এজ এ গ্ৰেট পেট্ৰন অফ শক্তা হিন্দুইজিম An Ahom king built the Umananda temple on Peacock Island of Guwahati around 1694 AD. Who was he? মানে উমানন্দ টেম্পলটো কোনে বনাইছিল হু বিল্ড দ্য উমানন্দ টেম্পল এণ্ড দি কাৰেক্ট অপশ্যন ইজ গদাধৰ সিংহ এগেইন দিছ ইজ গিভেন দিছ ৱাজ গিভেন ইন অসমৰ গৌৰৱ গাথা উমানন্দ অন দ্য পিকক আইলেণ্ড ৱাজ বিল্ড আণ্ডাৰ হিজ অস্পিচেছ চ' এইটো গদাধৰ সিংহৰ বিষয়ে এই কথাখিনি অসমৰ গৌৰৱ গাথাত দিয়া আছিলে ইয়াৰ উপৰি আমাৰ যোনটো আছাম হিষ্ট্ৰীৰ নোট আছে সেই আছাম হিষ্ট্ৰীৰ নোটতো এই বিষয়ে দিয়া আছিলে আৰু যোনটো কুইক ৰিভিজন আছিলে তাৰো যদি আমাৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকে চাই কুৱেশ্যন নম্বৰ 188ত ডাইৰেক্টলি এই কুৱেশ্যনটো দিয়া হৈছিলে গতিকে তাৰ পৰা ডাইৰেক্টলি কুৱেশ্যনটো আহি গৈছে দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন উইল বি অপশ্যন চি গদাধৰ সিংহ নেক্সট কিং শিৱসিংহ এণ্ট্ৰাষ্টেড কৃষ্ণৰাম ভট্টাচাৰ্য অশাক দ্য প্ৰিষ্ট ফ্ৰম নৱদ্বীপ ইন ৱেষ্ট বেংগল টু মেনেজ দ্য কামাখ্যা টেম্পল হাউ ডু উই নো হিম মোৰ পপুলাৰলি মানে কৃষ্ণৰাম ভট্টাচাৰ্যক আৰু কি নামেৰে জনা যায় তো এই কুৱেশ্যনটোৰো এনচাৰ আপোনালোকে অসমৰ গৌৰৱ গাথাতে আছে তাতেই পাব তো অসমৰ গৌৰৱ গাথাত পৰ্বতীয়া গোহাঁইৰ বিষয়ে কোৱা হৈছিলে কৃষ্ণৰাম ভট্টাচাৰ্যক তেওঁক লৈ আহি কামাখ্যাৰ চোৱা চিতা কৰিবৰ কাৰণে তেওঁক ৰখা হয় গতিকে তেওঁক পৰ্বতীয়া গোহাঁই বোলা হয় গতিকে ইয়াতে কাৰেক্ট অপশ্যন হ'ব অপশ্যন চি দেট ইজ পৰ্বতীয়া গোহাঁই এইটো অসমৰ গৌৰৱ গাথাৰ পৰা ডাইৰেক্ট আহিছে বা আমাৰ যোনটো কুইক ৰিভিজনৰ কুৱেশ্যন আছিল কুৱেশ্যন নম্বৰ 195তো ডাইৰেক্টলি এই কুৱেশ্যনটো দিয়া আছিলে বা সোধা হৈছিলে যে কাক পৰ্বতীয়া গোহাঁই বোলা হয় কৃষ্ণৰাম ভট্টাচাৰ্য আৰু আছাম হিষ্ট্ৰীটো এই বিষয়ে উল্লেখ আছে Chow Suhungmung was the first Ahom king to adopt a Hindu title, indicating a move towards an inclusive polity. Which Hindu name did he take? So, basically the question is, what was the Hindu name of Suhungmung? And the correct option is option A, that is Swarganarayan. Yate, again, Ahomar Gaurav Gathat, it clearly mentioned Kora Hoisile, je he assumes, Suhungmung assumed the Hindu title, Swarganarayan. So, I hope এই কুৱেশ্যনটো সকলোৱে কাৰেক্টলি এনচাৰ কৰিছে এই কুৱেশ্যনটো দ্য বেষ্ট পাছিং আউট কেডেট অফ দ্য নেশ্যনেল ডিফেন্স একাডেমি আৰাগুৱাছলা ইজ কনফাৰ্ড দ্য ছত্ৰপতি শিৱাজী গ'ল্ড মেডেল লাচিত বৰফুকন গ'ল্ড মেডেল ৰাণী লক্ষ্মীবাই গ'ল্ড মেডেল অৰ প্ৰেচিডেণ্টছ গ'ল্ড মেডেল এই কুৱেশ্যনটো অলৰেডি এই টপিকটো অলৰেডি নিউজ পেপাৰ এনালাইচিছত ছেটেজ ছাৰে কভাৰ কৰিছিলে মোষ্ট প্ৰবেবল প্ৰীতি টপিক যোনখিনি কৰোৱা হৈছিলে তাতে ইয়াৰ বিষয়ে মেনশ্যন কৰা আছিলে ৰাইট চ' ইয়াতে সেই নেশ্যনেল ডিফেন্স একাডেমিৰ যোনটো মানে বেষ্ট পাছিং আউট কেডেটক কোনটো মেডেল দিয়া হয় তাৰ বিষয়ে ইয়াতে ডিছকাছ কৰা আছিলে চ' আই হোপ এই কুৱেশ্যনটো সকলোৱে কাৰেক্টলি এনচাৰ কৰিব পাৰিছে নেক্সট সোধা হৈছে হু ৱাজ দ্য ৰুলাৰ অফ কাশ্মীৰ এট দ্য টাইম অফ ইণ্ডিয়াজ ইণ্ডিপেণ্ডেন্স নাও দোজ হু হেভ এটেণ্ডেড দ্য ক্লাছ অফ ইণ্ডিয়ান পলিটি উইথ মি আমাৰ যোনবিলাক ষ্টুডেণ্টে ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ ক্লাছটো মোৰ লগত কৰিছিলে চ' তেওঁলোকে অভিয়াছলি তেওঁলোকৰ এই এনচাৰটো নিশ্চয় মনত আছে যেতিয়া আমি প্ৰিন্সলি ষ্টেটবিলাকৰ কথা আমি ডিছকাছ কৰোঁ বা যেতিয়া আমি কাশ্মীৰে কি চাৰ্কামষ্টেঞ্চত ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট অফ
एक्सेशन टू साइन करिबलगिया तार विषय जेतिया आमी क्लासत डिस्कस करिसिलु तेतिया आमी अबियसली हरि सिंहर विषय आमी डिस्कस करिसिलु यार उपरियो जुन्टु आमार न्यूजपेपर एनालाइसिस आसे न्यूजपेपर एनालाइसिस तो बहुत बार এই টপিকটো ডিসকাছ করা হয়েছে, কাশ্মীর ইস্যুটো ডিসকাছ করা হয়েছে, আর তাতো বহুতবার এই হরি সিংহর নামটো উল্লেখ করা হয়েছে। সো আই হোপ সকলো স্টুডেন্টে এই কোয়েশনটো তেওঁলোকে কারেক্টলি অ্যান্সার করব পারিছে। সো দ্য কারেক্ট অপশন উইল বি হরি সিং, হি ওয়াজ দ্য রুলার অফ কাশ্মীর এট দ্য টাইম অফ ইন্ডিয়াস ইন্ডিপেন্ডেন্স। দ্য ব্রেভ আসামিজ লেডি ওয়ারিয়র মুলা গাভরু ডাইড ফাইটিং এগেইনস্ট, এগেইন দিস কোয়েশন ক্যান বি অ্যান্সার্ড if anyone has gone through this অসমর গৌরব গাথা। অসমর গৌরব গাথাত আমি মুলা গভৰৰ বিষয়ে আমি আলোচনা কৰিছিলোঁ, আমি ডিসকাছ কৰিছিলোঁ, আৰু ইয়াতে এই কথাটো ডিসকাছ আছিল কি মানে কেনেধৰণে মুলা গভৰৰ হাজবেণ্ডৰ ডেথ হৈ যায়, তাৰপিছতে ফ্ৰাচেনমুং মৰি যোৱাৰ পিছত কেনেকৈ মুলা গভৰুৱে তুৰ্বকৰ আৰ্মিৰ এগেইনষ্টত ফাইট কৰে, ৰাইট? গতিকে এই কুৱেশ্যনটোৰ কাৰেক্ট এনচাৰ হ'ব তুৰ্বক খান, দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন উইল বি অপশ্যন চি। Who was the first Assamese to fight against the British? Again, a direct question from অসমৰ গৌৰৱ গাথা। ইয়াতে আমি দেখিছিলোঁ গুমধৰ কোঁৱৰে কি ধৰণে ফাৰ্ষ্ট ব্ৰিটিছৰ এগেইনষ্টত তেওঁ প্ৰটেষ্ট কৰিছিলে, ৰাইট? চ' ইয়াতে কাৰেক্ট অপশ্যনটো হ'ব অপশ্যন ডি, ডেট ইজ গুমধৰ কোঁৱৰ। ভোগেশ্বৰ বৰুৱা ৱাজ দি ফাৰ্ষ্ট অৰ্জুনা এৱাৰ্ড উইনাৰ ফ্ৰম আছাম ইন 1966। হু ৱাজ দি ছেকেণ্ড আছামিজ টু উইন দিজ coveted award of Indian sports in 1987. So the correct option will be Mona Lisa Borua Mehta. Bhugeshwar Borua was the first to receive this Arjuna award and Mona Lisa Borua Mehta was the second. To ei bikoyo ami alochona korisilu Assam PDR juntu amar episode 6 asile episode 6 ot ami ei Arjuna award or bikoye ami alochona korisilu aru tate moi কোনে কোন চনত অৰ্জুনা এৱাৰ্ড পাইছিলে তাৰ বিষয়ে মই মেনশ্যন কৰিছিলোঁ। চ' আই হোপ এইটো সকলোৱে চাইছে আৰু তাৰপৰা তেওঁলোকে ইয়াৰে কাৰেক্ট এনচাৰটো কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে, ৰাইট? চ' আই বিলিভ দেট ইউ হেভ মাৰ্ক দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন হিয়াৰ। চ' কাৰেক্ট অপশ্যন উইল বি বি, ডেট ইজ মনালিছা বৰুৱা মেহতা। ইয়াৰ উপৰি আমাৰ যোনটো আছাম পিডিয়া নোট আছে সেইটো যদি কোনোবাই ভালকৈ পঢ়ি গৈছে তেওঁলোকেও নিশ্চয়কৈ এই কুৱেশ্যনটোৰ এনচাৰ কৰিব পাৰিছে, কাৰণ তাতেও পেজ নম্বৰ 81 দিয়া আছিলে এই অৰ্জুনা এৱাৰ্ডৰ বিষয়ে। দ্য নেক্সট কুৱেশ্যন ৱাজ উইচ আছামিজ ফিল্ম ৱন দ্য ফাৰ্ষ্ট এভাৰ নেশ্যনেল ফিল্ম এৱাৰ্ড দ্য প্ৰেচিডেণ্ট চাৰ্টিফিকেট অফ মেৰিট ফৰ ৰিজনেল লেংগুৱেজ কেটেগৰি ইন 1955। নাও এই কুৱেশ্যনটো ডাইৰেক্টলি যদিও কভাৰ কৰা হোৱা নাছিলে, কিন্তু যোনটো কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছত কাৰেণ্ট এফেয়াৰ যোনটো টপিক পঢ়াই আছিলে ডে 33 টপিক নম্বৰ 658, ইয়াতে যোনটো টপিক কৰা হৈছিলে নটসূৰ্য ফণী শৰ্মা এৱাৰ্ডৰ ওপৰত, তাতে মেনশ্যন কৰা আছিলে যে ইন 1955 নটসূৰ্য ফণী শৰ্মা ডাইৰেক্টেড এণ্ড এক্টেড ইন ফিচাৰ ফিল্ম পিয়লি ফুকন। গতিকে এই টপিকটো যদি আপোনালোকে পঢ়ি গৈছিলে বা মনত আছিলে তেতিয়া ইয়াৰ পৰাও ইয়াৰ এনচাৰ কৰিব পাৰি, কাৰণ ইয়াতে 1955 এই ইয়াৰটো মেনশ্যন কৰা আছে, ৰাইট? চ' ডাইৰেক্টলি এই টপিকটো কভাৰ কৰা হোৱা নাছিলে, ডাইৰেক্টলি এই কুৱেশ্যনটো ডাইৰেক্টলি অহা নাই, কিন্তু এই যোনটো ডিছকাশ্যন আছিলে ইয়াৰ পৰাও এই কুৱেশ্যনটোৰ এনচাৰ কৰিব পাৰি, ৰাইট? চ' কাৰেক্ট অপশ্যন উইল বি অপশ্যন এ, পিয়লি ফুকন। নেক্সট গ্ৰেট ফুটবলাৰ ডক্টৰ তালিমেৰেণ আও ৱাজ বৰ্ণ ইন আনডিভাইডেড আছাম এণ্ড ৱেণ্ট অন টু ষ্টাডি এট কটন কলেজ এণ্ড আৰ জি কৰ মেডিকেল কলেজ ফৰ ইজ ডিগ্ৰী ইন মেডিচিন, হি হোল্ডছ এ ইউনিক ষ্টেটাছ ইন ইণ্ডিয়ান ফুটবল হিষ্ট্ৰী, হোৱাট ইজ ডেট, ৰাইট? চ' ইয়াতে বেলেগ বেলেগ ষ্টেটমেণ্ট দিয়া আছিলে, দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন উইল বি অপশ্যন ডি, বোথ বি এণ্ড চি, ডেট মিনছ হি ৱাজ দ্য ফাৰ্ষ্ট কেপ্টেইন অফ ইণ্ডিয়ান ফুটবল টীম ইন 1948 লণ্ডন অলিম্পিক এণ্ড হি ৱাজ দ্য ফ্লেগ বিয়েৰাৰ অফ ইণ্ডিয়ান কণ্টিনজেণ্ট ইন 1948 লণ্ডন অলিম্পিক। চ' এই দুইটা ষ্টেটমেণ্টেই কাৰেক্ট হয়, গতিকে কাৰেক্ট অপশ্যন উইল বি ডি। এগেইন দিছ ৱাজ গিভেন ইন আছাম পিডিয়া নোটছ, ৰাইট? যোনে আমাৰ ষ্টুডেণ্ট যোনসকলে আছাম পিডিয়া নোটটো ফ'ল' কৰিছিলে চ' তেওঁলোকে ৰেফাৰ কৰিব পাৰে, ত' তাতে দিয়া আছিলে এনেকৈ এই তালিমেৰেণ আওৰ বিষয়ে ইয়াতে মেনশ্যন কৰা আছিলে, ৰাইট? চ' হি ৱাজ দ্য কেপ্টেইন অফ ইণ্ডিয়ান ফুটবল টীম ইন 1948 অলিম্পিকছ, ৰাইট? চ' দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন উইল বি অপশ্যন ডি। অসীমত যাৰ হেৰাল সীমা ইজ এ লেণ্ডমাৰ্ক ইন আছামিজ নভেল ৰিটেন বাই কাঞ্চন বৰুৱা এণ্ড ৱাজ ফাৰ্ষ্ট পাব্লিছ ইন 1945।
But Kangsan Borua is the pen name. What is the author's real name? And the correct option is Bhuvan Mohan Borua. Again, our student may refer to this Assampedia note. Assampedia note junto teolukor asile at page number 71 on dia asile. Yate pen name bilag aro original nam dia asile. So here you can see Bhuvan Mohan Borua and his pen name was Kangsan Borua. So a question through correct option hobo option B, that is Bhuvan Mohan Borua. The Tale of Nomadic Soul is the English translation of a famous novel by Syed Abdul Malik. Which is that novel among the following? So options are given. It was a simple question. Karan yare the Tale of the Nomadic Soul. It was translate kori saleo gompua jai. Jetar okhomiya nam tu junto original nam asile. That was Oghori Atmar Kahini. A question to directly ami deal kora nasilu. Ami jodio directly deal kora nasilu, but still ami Assampedia episode of Oghori Atmar Kahini bikhoye porhisilu aru ami janu je Oghori Atmar Kahini junkon hoy hekon Syed Abdul Malike likhisile. Kintu a question to ami directly ami deal kora nasilu kunu eta episode. Kintu etu jodi ami translate kori sao the Tale of Nomadic Soul, so it becomes quite obvious that original name was Oghori Atmar Kahini. The novel Obhijatri is based on the life and achievements of, and the correct option is option C, that is Chandra Prabha Khoikyani. Again, moi junto Assampedia series banaisilu tare episode 9 not. Assampedia episode 9 not. Ami Chandra Prabha Khoikyani bikhoye ami alochona korisilu aro tate moi ei Obhijatri a novel khonor bikhoye discuss korisilu jun khon likhise Nirupama Borgwai, and it was a novel based on the life of Chandra Prabha Khoikyani, right, who is considered to be the pioneer of women empowerment movement in Assam. Gotike Chandra Prabha Khoikyani uporot ei novel khon based asile Obhijatri. So the correct option will be option C, that is Chandra Prabha Khoikyani. The English Education Act made English language the medium of instruction in India as per decision of William Bentinck. And funds were allocated to the British East India Company to spend on education and literature in India. When was this act passed? The correct option is option A, that is 1835. Although ami directly English Education Act or bikhoye ami porha nai, but amar junto Indian history notes dia hoisile tate you must have gone through. Moi amar student bilakor karne koisu je teoluke junto development of education in India porisile tate it is discussed, it is given that Macaulay minor junto asile 1835 or kora hoisile gotike ei tu jodi karbar monot asile tar pora teoluke ei question tur answer korbo koribole hokkhom hoise bole mor dharona, right? So correct option will be 1835. So English Education Act was passed in the year 1835. Hekhini khomoyot jun governor general asile that was Lord William Bentinck. While Rabindranath Tagore conferred the title Mahatma upon Gandhi, who conferred the title Half Naked Fakir on Gandhi, right? And the correct option is option B, that is Sir Winston Churchill. Again, those who have gone through our notes, they must have answered this question correctly. Yate dhuniya ke diya asile Gandhi ki ki namere ki sambodhan kora hoisile. So he was addressed as Mahatma by Rabindranath Tagore, Half Naked Saint by Winston Churchill, Rashtrapita by Subhash Chandra Bose. So these things were given in our Indian history notes. The students who have gone through this Indian history notes, they look at sure nishchoy koi equation to correctly answer korise. Anyway, the correct option will be Sir Winston Churchill. Who authored the famous book Indica? Now, June June Indian history porise, I believe teoluk sobe ei question to correctly answer korbo parise. Karon Indica, we know this is a very important source of information about the Mauryan Empire, right? So, who is the author of the famous book Indica? And the correct option is Megasthenes. So, a to more the mane bisa je kuno ei answer to ei question to sake bhul korar nai, right? Karon ami Mauryan Empire bikhoye jeti ai porhu tetiai ami Indica bikhoye discuss koru.
right? To amaro jintu history note asile tate ei indicator bishoye discuss kora asile iar ki limitation asile he gote bilak ami class or discuss korisu. Aruna Ashraf Ali was one of the prominent organizer of the underground activities during the civil disobedience movement, quit India movement, Swadeshi movement, temple entry movement. And the correct option is option B, that is quit India movement. Ami janu je quit India movement or jetia hokolu main leader of arrest kori luwa hoisile, then this movement became leaderless. Right, ami details or class or tar bikhoye discuss kori silu aru tetia ami discuss kori silu je leader jun bila ke etuk tar bisote ei movement to solai niat sahay kori sile underground activities bila kori sile. So leaders who continued the movement Aruna Ashawali, JP Lohia, Usha Mehta, ei gutei khini bostu amar jundu high impact notes asile, Indian history notes asile tate diya asile. So I hope hokolwe ei question tur answer correctly kori ahise. Identify the national leader, an efficient administrator who played an extraordinary role in the integration of the Indian states. And the correct option is option D, Sardar Vallabhbhai Patel. Now, is Sardar Vallabhbhai Patel jintu role asile, right, in integrating these Indian states. Tar bikhoye newspaper analysis otu bohut bar discuss kora hoise. 31st October 2020 jun episode asil tate kora hoise yar uporio multiple times ei topic to cover kora hoise aro in fact ami jetia Indian politics class u koru juna mur logot Indian politics class korise he khini samoy tu ami jetia integration of princely states or bikhoy discuss koru tetia ami Sardar Vallabhbhai Patel e kenekua role play korisile he khini samoy tar bikhoy ami discussion korisilu. So I hope hokolwe a question to answer correctly kori aise. The correct option will be Sardar Vallabhbhai Patel. He karne ami a national unity day to observe koru on 31st October, right? Okay, so yar pisor jun khini question ase he question khini ako discuss koribo Mridul sare. I hope ei junkini answer ki ase juntu discussion ase tar pora hokol upokrito hobo eta idea koribo paribo je kar kiman marks ahibo sei mote means or karone june bhabe je teoluke eta qualify koribo paribo teoluke nijor means or preparation accordingly arambho koribo. So mur phalor pora discuss koribo loke ekhini asile. Thank you.